Ces o i ngeni yn Tredegar yn Blaen y Gwent yn 1956, ond bellach fi'n byw yng Nghaerdydd ers dros 20 mlynedd. Gareth Westacott. Fe wnaethpwyd y ffidil hyfryd yma gan y parchedig William Redydd Morris o Gwm Gwaun, Sir Benfro, yn y flwyddyn 1915. Dyna'r ffidil dwi'n chwarae heddiw. Ond fel arfer, dwi'n chwarae'r ffidil yma. Oedd yn perthyn i fy nhaid ci, Morris Perys Jones. Daeth ar ffidil yma nôl o Ffrainc adeg y Ryfel Byd Cyntaf. Felly oedd y ffidil yma gyda ge yn ffosydd Ffrainc. Wel, fi'n dwlu ar ddod o hyd i hen alawon sydd ond wedi bod yn casglu llwch yn y llyfrgelloedd neu lle bynnag a'i chwarae nhw efallai am y tro cyntaf ers canrif neu ddwy. Mae hynny'n rhoi wefr i fi. Mae'r alaw gyntaf Cefn y Brythdir yn dod o lyfr Nicholas Bennett. A wedyn mae'r ail alaw, Clo Cadno, yn hen Emyn Don. Ond nid Emyn Don oedd yr alaw i ddechrau. Gafodd hi ei erwgipio megis yn rhywbryd yn y 19fed canrif neu'r 14th canrif ar 15 a'i defnyddio fel Emyn Don. Ac yn olaf Lloergan.